Bismillahirrahmanirrahim. Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qali. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan, kita cintai, Adinda Tuan Guru Muhammad Sufiandi Adnan, KH LC. Lupaq-lupaq Tuan baruq paranjak tiang kodeqan. Laguq ternyata toaqan tiang ternyata. Lupaq dait bareng tengaji. Ya, betul cuma lupaq, nggih. Syarat manusia, innal insana minal khata'i wan nisyan, nggih. Manusia niki tao balin lupaq, tao balin salaq. Ya, pade seling ingetang, seling kuat-kuat entan, seling maap, anding ampun jok Deside Allah Taala, nggih. Dan yang tiang hormati juga para asatidz yang sempat hadir di tempat niki, nggih. Mudahan beliau-beliau selalu dipelihara, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Taala, diberikan umur yang panjang, sehat walafiat fi taatillah. Mudah-mudahan segala urusan, cita-cita dan hajatnya temuraqang gamaq sida-sida Allah Taala. Berkat tiang pelungguh berkumpul di tempat yang sederhana tapi penuh keberkahan niki, nggih. Kemudian yang tiang hormati bapak-bapak, bapak haji, ibu-ibu, kemudian adik-adik santri, wali santri, tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya hadirin hadirat, jamaah pengajian yang tiang muliakan. Mudah-mudahan perkumpulan tiang pelungguh di tempat yang sederhana tapi penuh keberkahan ini, di sinilah tiang pelungguh mendapatkan ridha Deside Allah. Tentu kehadiran tiang pelungguh di tempat niki adalah tebareng-bareng mencari ridha Deside Allah Taala. Melangkahkan kaki, mengayunkan tangan ke tempat niki penuh dengan keikhlasan. Sehingga alhamdulillah isiq tepedateng bija jarin temalik untuk mendengarkan pengajian, ya tao belajar. Karena bija jarin tendah beduin hak leq tiang pelungguh sebagai dengan toaq. Ndeq pelungguh doang sebagai dengan toaq bedoe hak ojok bija jarin tiang pelungguh. Bija jarin tiang pelungguh niki endah bedoe hak. Di antara hak bija jarin tiang pelungguh adalah ayyuhassina ismahu idza ulida. Ay ayyuhsina ismahu idza ulida. Mun tebedoe bija jari, mun mele bija jarin tiang pelungguh niki jari dengan pacu, jari dengan soleh, pertama aden tebenge aran saq solah-solah. Laguq mangkin jarang orang tua memberikan nama terhadap putra-putrinya saq solah-solah. Loeqan teboyaq aran oleh artis. Loeqan teboyaq aran oleh pemain sepak bola. Padahal Nabi mengatakan, "Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asmaikum." Padahal lemaq tiang pelungguh niki leq hari kiamat tetempoh maraq aran tiang pelungguh. Laguq mun aran tiang pelungguh mangkin misal Jordi aran unin tejuluq. Sugiono atau apa misal. Berembe ni tetempoh lemaq. Nah, iya, bon Nabi mengajarkan tiang pelungguh, sendeqman lahir bijajarin tiang pelungguh, aden teboyaqang aran saq solah-solah, berkat nama yang solah, mudah-mudahan bijajarin tiang pelungguh ade dengan saq jari pacu soleh. Melet boleh bijajari saq soleh? Melet dah? Aneh. Nane beketuan aran bijajari mebadiq kejaq, ndeq selapuq solah aran. Nu. Jarang, apalagi ente paran bijajari entaran Fatimah mun nina ndeq mele nane. Kembe ngabon ndeq mele nane Fatimah kira-kira? Seal mun tempoh nu ndeq kena Fatimah, imok kunin tempoh dengan. Ndeq apa menu? Oh. Mun aran Khadijah, sai nin tempoh e? Ijok. Nu kan? Mun aran Aisyah? No. Ya bekenaman no. Padahal itu adalah nama, yaitu keluarga Nabi yang sangat luar biasa. Laguq ndeq temilih. Sehingga tiang pelungguh dengan Lombok, batur Lombok niki, demen tepiaq aran dengan poh dengan saq sepeleng-peleng doang. Demen aran Abdullah Bedul unin poh dengan atau Dolah. Ya ampun, no. Demen aran Muhammad Amet unin poh dengan. Nu, coba. Tiang doang aran tiang sebenar jaq Saparwadi kan. Laguq Syekh Mustafa ni kanggo lain. Ismak ni, Saparwadi. La, ghair ismak ni. Salin aran. Abang kena Sapar Hadi. Ya, bon kenalan ada Sapar Hadi. Makanya nyocok. Mun Sapar, ya musafir dengan seberjalan. Wadi, salembah gunung, dua gunung. Ne gunung, ne gunung. Berarti arti seolah-olah tiang nu selalu berjalan leq selak-selak gunung jari. Ya, bon diganggu, barek ke jari lemah kan. Wadi nu ke lembah. Nggih, lembah. Ya, bon dah. Emang kena salin aran Sapar Hadi. Nah, ya, bon dah mangkin jaq Sapar Hadi doang, mudah-mudahan sesuai dengan aran terus. Nggih, nu. Ya, bon demedat yang doang Sapar Wadi atau Sapar Hadi aran tapon tempoh. Apa yang nempoh itu? Ya, ya, ya. Ini coba. Macam. Mana menulah demen tenyingkat. Kalau putra-putri tiang pelungguh ingin menjadi baik, ingin menjadi solah, soleh, pacu, pertama kermaq aran. Sengaq nama ini adalah menentukan. Menentukan supaya menjadi karakter bijajarin saq unin teempoh ibilang jelo niki adalah sebagai doa. Laguq kadang-kadang ini tempoh bijajarin, kadang-kadang nggih demen salaq sekediq bijajarin teniki, atau mungkin wah sege belah piring salaq entan. Kadang-kadang ini tempoh bijajarin saq dengan sendeq berakal setempoh lueq terjadi. Terutama di wayah tiang. Ha, di mana araq wikan badeq deh. Tiang niki batur Songaq lah. Ba among ke bahasa Songaq bareng ndeq paham. Ya bon akhir bahasa campuran. Bahasa campuran. Ndeq paham lah mentang bahasa Songaq, ya petang kadu bahasa campuran. Nggih. Nah, itulah. Ini separuh sebagian dasa, sebagian insyaallah dia, insyaallah ndeq naraq. Nu, demen salaq belah piring apa sage salaq bijajari sekediq-kediq empoh saran saq berempat nae. Ini kadang-kadang kodek kuning kenanak kan. Nindiq salaqang lemaq mun wah beleq bijajari teniki abon berjiwa maraq entan monyet sai salaqang bijajari entan pelungguh. Mungkin ya tu makbul doan delaun, sengaq doan tiang pelungguh sebagai orang tua ibarat doa Nabi ojok umat, ya bon sesolah-solah. Andi ngaraq entan salaq bijajarin, eh pacu, eh soleh, apa nin tempoh eh. Mudah-mudahan berkat doa tiang pelungguh niki mengatakan seperti itu, mudah-mudahan bijajari tiang pelungguh niki jari dengan pacu, jari dengan soleh. Satu kisah contoh, wallahu a'lam, saya diceritakan oleh teman saya. Teman tiang niki bercerita, mungkin pernah diceritakan di sini, yaitu Imam Sudais. Pernah diceritakan nggih? Nah, siapa yang ceritakan? Ah, begitu kan? Nggih, kita ulang seperti Imam Sudais. Ceritanya beliau itu adalah ya sembahyang nendah kalah doang ngoni desiq lalo main-main bola, lalo bekedek. Laguq enggaq ni doang sinan, ya Allah, mudah-mudahan anak kelemaq jari imam Masjidil Haram. Ya udah tetu kan, ndeq jari sekedar imam doang. Laguq rajan imam, pemimpin imam Masjidil Haram sebab doa orang tua. Ya bote perlu taq empoh bija jarin teniki solah-solah isiq tempoh. Walaupun salah. Walaupun salah. Karena itu adalah hak bija jarin tiang pelungguh. Lemaq anden telat tempoh li akhirat, siap ditanggung jawab kira-kira? Soal mun saq keren-keren aran, ndeq paran aru-aru tempoh lemaq li akhirat. Ngoneq abon tempoh. Nu, yo kembih je abon tempoh. Aran kelenge lalo, Alexander aran kelasingan. Muni misalkan, oh ya menu jaring. Sai dengan toaq, ni si A. Mbe taoq dengan toaq, nu wah taon empah juluq, bares juluq tama surga. Demen-demen doang tama surga ya laguq sida masih meni. Nah, menu nggih. Ya bote pertama kewajiban tiang pelungguh sebagai orang tua dan hak bija jarin tiang pelungguh kepada pelungguh sebagai orang tua adalah ayyuhassinasmahu, ay ayyuhsinasmahu idza ulida. Aden tebeng aran saq solah nggih. Kanggo keren-keren aran laguq nendeq lae lupaq Ahmad Muhammad. Insya Allah searan kalimat Ahmad Muhammad, nama Ahmad Muhammad niki sebagai tabir penghalang nanti di hari kiamat. Gara-gara tiang pelungguh mengambil barokah dari nama orang yang paling mulia di muka bumi niki, baik di langit maupun pokok makhluk panjak dasida Allah sepaling mulia. Ya bontan indeq lupaq memaran Ahmad, Muhammad. Bau saq mama dah misal Abdul Aziz aran. Mun bahasa keren, bahasa ileq Mesir jaq mun Abdul Aziz apa nin tempah Zizu. Zizu nin tempah mun aran Abdul Aziz, mun milih keren-keren. Mun aran Aisyah, unin tempah mun leq tu lupaq kah? Aran je bahasa ngantu. Keren pokok nin tempah nu, nggih. Ya bota aden teparan bija jarin te solah-solah. Mudah-mudahan berkat aran saq solah niki, mudah-mudahan sebagai doa kan aden saq jari tetu dengan pacu soleh. Ya, saq pertama nggih, ingat-ingat kewajiban tiang pelungguh niki. Lemaq mun beduwe bija jari, bai, atau semeton baraq, solahan siq paran aran niki kena. Sesuai dengan hadis Nabi, "Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum." Sengaq lemaq li hari kiamat, tiang pelungguh niki tempoh sesuai dengan aran. Saq kedua, kewajiban tiang pelungguh jok bija jarin tiang pelungguh dan hak bija jarin tiang pelungguh odok tiang pelungguh sebagai dengan toaq, wa yu'allimahul kitab. Aden teajah pertama baca Al-Quran. Wajib ni. Apalagi mampu menghafal Al-Quran. Baru entau baca Bismillahirrahmanirrahim atau satu huruf doang ketaon bija jarin, alif doang ketaon, langsung demok pahala sida sedengan toaq, jari dengan toaq. Guru yang mengajarkan mendapatkan pahala, pelungguh sebagai orang tua mendapatkan pahala. Contoh dalam satu kisah, araq sekeq dengan padahal ndeq pacu. Laguq apa ni berwasiat jok seninaq neka ngiram kitar umur 7 bulan. Apa ni berwasiat? Wahai adinda tercinta, besok seandainya aku meninggal dunia dan anak ini lahir, wah lahir kanak ni, ke berwasiat nendeq lubai lupaq tamaq ejok madrasah atau TPQ, aden tau baca Al-Quran. Akhirnya deme lahir kanak niki, abo ninggal terus amaq saq mama niki. Deme ninggal begitu dimimpikan oleh ulama bahwa dia sedang disiksa. Macem-macem siksa, aran jaq lenge pegawean. Nu, temper kadu gada, wikan darang gada. Wah de boyaq film Hanuman. Iya wah nu aran gada nu. Nu, sejauh meni nu. Iya, si temper lemaq nu, mun temacem-macem meni alam barzah paran. Baniq te kira-kira, mun sekudiq beleqan malaikat serem. Masalah kan, ia sejauqang lemaq. Nun. Siksa. Laguq demen wah berumur sekira 3 tahun, kurang lebih 3 tahun, 4 tahun, abun tamaq anak niki baca Al-Quran leq TPQ atau madrasah. Demen tau doang baca bismillah anak niki, langsung ulama itu bermimpi lagi, Allah memerintahkan malaikat, empoh malaikat siq Allah Taala. Hai malaikat, lalo menuju kubur si A. Stop penyiksaan. Sengaq anak wah berwasiat laeq, demi lahir anak niki adeq belajar Al-Quran. Kemudian wah taun anak nu baca Al-Quran, engkah siksa dengan dia. Ini cobaan. Ndeq demen? Araq manfaat berarti bede anak soleh? Iya, sebenar tujuan te merariq. Mun teturutang hawa nafsu te jaq, aneh bahasa paling toaq juluq. Engkah ngaraq angen laloq te kan? Laguq yang tetap membuat tiang pelungguh senang, yang tetap membuat tiang pelungguh bahagia apabila tiang pelungguh memiliki anak yang soleh dan solehah, selama-lamanya berbahagia leq dunia sampai hari kiamat. Itulah hakiki tujuan tiang pelungguh sebenar adalah merariq adeq te bedue bijajari saq soleh dan solehah yang mendapat menyelamatkan tiang pelungguh leq dunia sampai akhirat. Ni ndeq telelah nganak doang, aneh be lelah te nganak atau ndeq? Lelah te atau ndeq? Mama aja tebani ketuan masalah ni nganak. Kata ketuan ni kami bini ni jaq. Pas melahirang istri saya anak yang kedua, saya masuk ke ruang persalinan rumah sakit. Di kadu selang-selang anu kan. Ya Allah, araq seomeh senina. Menu-menu masih nyurah ke sakit. Nyurah ke meni. Yo, ndeq ketaun aran dengan sakit. Lengan sugun kocet, aboq sesugul beleq. Ane bebayangan ane. Pikiran. Mun ne kada hajat doang, aboq beleqan siq kada hajat berembe. Coba bepikiran. Apalagi ni otak bijajari mesugul, lengan sugul kudiq. Ya, pikiran apa ne? Uat belong besugul. Tiang epe bale sampai roik tangkong kesik tedet. Ya Allah, ni sampai luah kan nyurah. Araq setengah kunu apa ni? La ilaha illallah. Wah, tau aneh. Ni ndeq dibanding anak laguq. Ya, atas je fitrah dot ya siq Allah Taala jari dengan nina. Nggih. Nu. Laguq demen lahir anak senang te atau ndeq? Senang, tenung. Coba bayangkan, anak itu adalah membawa kebahagiaan. Tapi mari kita menjadikan anak itu supaya dia dapat menyelamatkan tiang pelungguh di dunia dengan akhirat. Gampang. Mun de mele mangkin selamet isiq bijajarin tiang pelungguh, gampang maraq basan adinda tuan guru. Serah eleq diniyah, serah TPQ, apa-apa lagi hafal Al-Quran. Man qara'al Qur'ana hafizahu adkhalahul jannah. Sai-sai araq bijajarin apal Quran atau tiang pelungguh apal Quran, wah, insya Allah positif masuk surga. Demen wah tama surga, wa syaffa'ahu fi asyra min ahlil baiti. Kanggon syafaat keluarga, 10 keluarga, hatta keluarga nu wah araq leq lawang neraka, laguq araq keluarga anak jaring apal Quran, kanggon selametang. Bentek. Sai tiang, inaq ke tiang, inaq tama neraka, aku apal Quran. Langsung tebentek, tepuluq leq kursi, abon tepasangang tahta mahkota kehormatan. Mbe kena mahkota kehormatan nu? Mun duah sereminang film Angling Dharma nu, iya wah nu. Sampun dah? Iya wah nu tepasangang. Seduaq wah jeneng toaq. Mun araq keluarga selain bares, papuq, inaq kakaq, saget, semeton inaq, semeton amaq, 10 dengan, hatta wah araq leq lawang neraka, kanggo bentek aden tama surga berkat anak saq apal. Nah, ndeq de melet ni. Oh. Jadi mun ndeq serah mangkin rugi laloq dah. Engkaq ento serah. Maraq basan tuan guru, ya Allah, rugi laloq laun mun HP tetu nyedaq. HP niki ibarat pedang bermata dua. Mun tao jauq ejaq selamet, laguq mun ndeq tao jaq hancur wah bijajarin ta. Ya boto perlu jaga nggih. Bijajarin. Enggaq enten jaga mangkin adalah Apalagi nuah jari lemaq niki, ya tu wajibang mondok tuan guru kan. Wajib mondok saudara. Mau berembe-rembe kehebat bija jari melaguq mendima mondok jaq ndeq keman wah yakin. Pengalaman. Tiang niki mondok uli MI uliq mondok. Tiang niki mondok dari MI, dari Pancor, Sanawiyah, kemudian pindah ke Terara, kemudian Mahad, kuliah, kemudian ngajar 5 tahun setengah, baru jok Mekah. Abu kengkah mondok tahun 2017. Ya uliq kengkah mondok terus. Uliq jok bale, bangun madrasah, bangun diniyah maraq model niki. Pengalaman mondok nu, mot ndeq mondok bija jarin, ya Allah, susah luar biasa. Nu, ya buat perlu nggih, harus bersyukur, sujud 1000 kali, araq diniyah, araq madrasah, araq yayasan leq niki. Itu menunjukkan tempat yang pelungguh niki membawa kebahagiaan, membawa kebarokahan, nggih, dengan adanya, nggih. Nah, itu kewajiban tiang pelungguh. Wa yu'allimahul kitaba wal adaba. Aden teajah, pertama adalah baca Al-Quran, wajib tahu baca Al-Quran. Ya, pembahasan ulama, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh malaikat Jibril alaihi salatu wasallam, wahyu yang pertama, "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." Ndeq tau maca ya Jibril. Tepekok kedet-det sampai nuseng. Apa makna pelukan pertamanya itu? Bahwa tiang pelungguh itu diharuskan supaya bisa membaca Al-Quran. Nu. Ya kenang nu. Ya bom bija jarin te, ya Allah. Wah, apalagi pira, wah selembar daune mau baca Al-Quran. Sida nyerang-nyerang beselanggah ojok bangket saq mama lalu ngojek jok bangket lalu kantor, tetep de mau pahala gara-gara bija jarin de apal Quran tokol-tokol te ngaji, tetep de mau pahala. Berembe je mau beli pahala ni ya, laguq mangkin jaq sida doang lain pindah. Misal maraq model niki, kudeq demam balek. Sida doang borong selapuq pahala baca Quran bija jarin tiang pelungguh. Ndeq senang kira-kira? Nah, angkaq mun senang meno berembe mangkin. Enggak tepikiran kan? Enggak tepikiran nane. Memilih solah bija jarin tetaoq, kemudian ada nyaman belajar, tinggal tiang pelungguh memikirkan. Ingat, satu permintaan keluarga atau tiang pelungguh mun meninggal dunia. Fayaqul, apa bahasan Allah Ta'ala cerita tiang pelungguh apa kemeleq dengan mati wah mati. Fayaqul, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa." Enggak pengendengan coba dengan ninggal dunia. Ya Allah, seandainya tunda semendaq nyawa kebaris bae tejulu atau keluarang ko leq kubur. Semendaq doang. Sekeq kegawe, fa assaddaqa, kesedekahang apa saq kebedue laeq leq dunia. Kembe kira-kira jadi pertanyaan. Abot siq sebut keluarga tiang pelungguh suah meninggal dunia, fa assaddaqa, saya akan bersedekah. Ternyata berkat sedekah niki, pertanyaan Mungkar Nakir seteparan menakutang, ndeq tetakut. Kubur yang begitu sempit menjadi luas sejauh mata memandang. Kubur yang begitu gelap menjadi terang menderang berkat sedekah. Ya, bo kemeleq keluarga tiang pelungguh, semua orang yang meninggal dunia adalah tatkala mau kembali ke dunia, fa assaddaqa, aku akan mensedekahkan semua apa yang aku miliki. Ternyata sedekah itu dapat membuat kebahagiaan di alam barzah. Nu. Badeq ke andin araq sanggup setekan-setekan tia sanggupang, pada sekeq-sekeq dengan badeq nyari tende. Nu, ndaq araq bani kira-kira? Mbe mahalan kira-kira ne? Ndaq araq bani, mahal nu. Padahal dengan luar biasa si tegenti si Allah Ta'ala. Sekeq teken tia pira laloq, ndeq nyebis 5 juta. Paling tiang men ukuran tiang ni, leq ukuran pertukangan, sekeq teken tiang paling-paling nyebisang kerikil sekitar, mun kadu kereta tolak niki, nyebisang sekitar enem atau pituq. Semen sekitar telu, dan bau telu malah tiang. Kemudian gesik pira laloq, pira naji aneh, pira ji semen dulu. Bayah Coba kemuliaan yang Allah berikan kepada tiang pelungguh hanya dengan semen telu sak, gesik araq 10 kereta, kerikil 10 kereta, wah. Ya, side balas apa? Laguq selama-lamanya kebahagiaan yang akan tiang pelungguh dapatkan. Aden araq sanggup je la ilaha illallah. Araq tun ceramah piran je ya Allah. Siap tiang, 1 juta, 2 juta, sampai Tuan Guru dapat waktu itu 20-an juta. Sekali wah. Laguq mana-mana telah ndaraq lalo tenaga lah. Menaraq jaq silaq. Sengaq iya saq hakiki harta tiang pelungguh saq taq dait. Ya, bot mun demile mangkin, berembe kan ada madrasah niki maju, piaq pecelengan, piaq gerakan subuh. Misal, kalau ibu-ibu demen duah belanja, beli terasi, beli sebia, dan lain sebagainya, araq sisa de 1.000 rupiah, 500 rupiah, telon leq pecelengan niki. Lemaq demen dateng 1 bulan, kumpulang leq madrasah. Kali sekian dengan kan lumayan. Baun tepiaq teken sekeq. Mun demile niki berat kira-kira 1.000 rupiah. Siq beli internet bijajarin de pira? Nu. Abu 1.000 rupiah telon bilang jelo. Sisa belanjaan saq tebeng tisiq selakian dah. Tebeng temangkin pira siq tebeng belanja kira-kira sejelo? Ah, nah. Leq ngene jah. Pira? Kena tebeng. Wah, nyalaq tu ne jenis tebeng jaba bapak teduke. Nu. Ah, coba pikirang pira penghabisan ibu-ibu per hari. Deqman bedoe ente bijajari, rekeng ngelah bon bedoe bija araq dua. Cukup tekira-kira ngeme mongkaq dalam sehari niki 2 kilo? Lebih sekilo? Pira aji sekilo? Pira aji sekilo beras? Pira? 8.000. Terus ajin peraunan pira niki ya, buat cukup dalam sehari niki? 10? Dedek tu berasili bapak-bapak nggih. Laun ping tu sebinian, laun 10, abot tepelangkok si kangkung ni, ndek tesili. Sengaq mulai iya, wah. Ping tu 10. Yo, kam meni kandut dah. Yo, ada 10 beng ita. Apa mau tebeli? Dia teman beli sebian, dia teman beli terasi, dia teman beli bawang. Embe tipaq terus. Boleh terima, senang tu kan? Nu, rembe kira-kira. Nah, menaraq sisa niki niatang jari tabungan teli akhirat. Niatang, mudah-mudahan berkat keikhlasan tenabung walaupun hanya 1.000 setiap hari, gara-gara itu mudah-mudahan ia sebab tiang pelungguh temuraqang rezeki, kemudian dapat ziarah ke Mekah, dapat ziarah ke Madinah. Karena tergantung niat kan. Kalau niat tiang pelungguh nabung untuk pembangunan madrasah, untuk pembangunan yayasan, untuk pembangunan tempat orang belajar, maka Allah akan sampaikan sesuai dengan niat. Innamal a'malu bin kullu mri'in ma nawa. Sesuai niat kan? Apa niat nabung mangkin? Niat nabung, mudah-mudahan berkat keikhlasan nabung ni untuk pembangunan madrasah, mudah-mudahan sebab musabab nabung, mudah-mudahan saya dapat ziarah ke Mekah, dapat ziarah ke makam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, insya Allah. Mu. Pada mun tebetaletan endah ada menu. Mun tebetaletan apapun siq tetalet niatang. Niatang diq tebetalet, mudah-mudahan berkat tebetaletan ni, mudah-mudahan ia jadi pengantar adeq ke mamaq gamaq bau ziarah jok Mekah, bau ziarah jok makam baginda Nabi. Ia ni tebetaletan. Ni jadi mem betaletan, mudah-mudahan sege lunas utang. Enggak doang misal kan. Mun tuah mampu jok loq Mekah, insya Allah lunas utang tuah. Ia niat tebetaletan. Keremaq mangkin jaq. Nu, setiap tetanjek taletan apapun, tetalet sebia, terong ngacih apapun, niatang. Mudah-mudahan berkat sebetaletan araq jari sanggung, araq jari bekal keremaq ziarah ojok tanah suci Mekah, ziarah ojok makam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, Allah akan sampaikan niat tiang pelungguh. Ubah nana jenggih. Mun betaletan, segirang bertani niki. Pokok ia seniatang. Karena searan teziarah jok Mekah Madinah ni, ndeq tapa sugih doang, ndeq. Dengan sugih belum tentu naraq angen jok Mekah Madinah. Silaq bae. Lueq dengan sugih yo, ndeqman lalo haji, masih tebajang, ndeqman nyocok kirap, sungkuq putiq. Uning kadang-kadang kan? No. Laguq mangkin tiang pelungguh sangat mengharapkan kerinduanmu kepada baginda Nabi, kerinduanmu pada Ka'bah. Insya Allah, berkat kerinduan itu dengan keikhlasan, tabung niat adalah untuk yayasan, untuk dunia akhirat. Ya, siq niatang, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan sampaikan niat tiang pelungguh. No. Satu contoh, termasuk tiang ini dengan daraq waneh. Tiang hidup itu gali lobang, tutup lobang, laguq mauq ke sekolah selapuqan. Amaq ke ndeq araq. Amaq ke, oh, masih beleqan ni, sekitar umur 3 tahun. Kurang 3 tahun, abuq tebilin jok Malaysia. Ndeq naraq kabar sampai nane. Surat ndeq naraq, kepeng ndeq araq. Ya pun separuh araq toko pidato, nangis jemaah bercerita terus menu. Ikaya periak gamaq uning coba. Meluk sedih jari menu-menu terus. Menu kan? Tapi tiang bercerita, jangan putus asa gara-gara ekonomi kurang lalu pendidikan anak menjadi terlantar. Ya, kenang keniki. Tiang sebagai contoh. Pertama, saudara saya yang paling besar, amaq ke jari betulan jari pegawai pengairan laeq. Cara istilah waker lah. Nggih, jaga aiq. Laguq mauq njaq bemadu. Nah, tesalaq ni. Poligami. Demen poligami amun telaporang lah isiq salah sekeq dengan. Kena mun tejari petugas ndeq tekanggo poligami, akhir tepengkah ngelah. Nah, demen tepengkah menu jaq apa ndeq semel terus. Telanglah ke Malaysia. Makan-makan telang, telang sekali ndaraq kabar sepenane. Surat ndeq naraq, apalagi kepeng tekirimang. Kabar ndeq araq. Inaq ke doang terus, ya Allah, berembe entan laguq beleq angen mele sekolah. Alhamdulillah. Laguq hebat, kakaq sepaling getiq, tekaq ketaun, amaq ke laeq bagus entan begawean, teboyaq kakaq ke sai anak, ya gentiq terus sampai mangkin. Kemudian saq kedua, sampun ceritaan siq Batang Guru. Walaupun ndeq naraq, nu, gali lobang tutup lobang, wah, betul-betul ndeq naraq ni. Laguq mampu saudara saya yang nomor 2 sekolah sampai doktor. Sampai doktor. Pertama hafal Al-Quran. Semeton tiang niki alhamdulillah tahadus bi ni'mah mampu menghafal Al-Quran 3 bulan satu bungkul saq 30 juz niki. 3 bulan nabut napal eno. Nu, inget laeq. Nia Aliyah ita masih tekodeqan. Rajin ngapal Alfiyah, Al-Alfiyah per hari itu 50, mufradat bahasa Arab 50. Kemudian setelah ma'had menghafal Al-Quran, alhamdulillah, izin Allah Ta'ala mampu selesai hafalnya 30 juz itu 3 bulan. Berarti sebulan nu 10 juz. Nah, alhamdulillah, adalah baguslah otak sekediq sehingga dipanggillah beliau mengajar di Lendang Kekah waktu niki nggih, di Pondok Pesantren Tuan Guru Mahmud Yasin. Nah, di sanalah kemudian dia mele kuliah, anti sareng kuliah. Lemaq mau kuliah, lemaq dunia doang pikiran. Tuni ni aja. Ayo dia mele, laguq terpaksa siq almarhum, Allah yarham, Tuan Guru Mahmud, kuliah araq doang kenal lemaq. Lahir terkirimlah ke Jakarta, setelah kirim Jakarta dan sebagainya, akhirnya tutuqlah sampai doktor. Laguq sampai nane dia mele jadi dosen. UIN, PT IKI, tawarin langsung rektor datang dia mele. Demenan ngajahang meni-meni wah. Dia ceramah di berbagai macam masjid, kemudian ngajahang kanak tahfiz. Ni abon alhamdulillah, lueq kirim tejok tu dalam 1 tahun anak-anak kita yang dari Lombok sudah menghafal, 1 tahun itu sudah menghafal 30 juz atau 1 tahun setengah menghafal satu apa, menghafal 30 juz. Kemudian setelah itu baru belajar nahwu sorof, tafsir dan lain sebagainya, barulah mereka pulang. Itulah pekerjaannya. Dan yang kedua, telu, tiga, nah, tiang anak saq ketelu, alhamdulillah, nu, mampu tesekolah ma'had, aliyah, uleq sanawiyah, aliyah, terus ma'had, kuliah, mampu teselesai sin. Sampai tiang ke Timur Tengah, Saulatiyah, Baun tisiq nu. Berkat doa orang tua dan kesungguh-sungguhannya. Ya, bon tiang pelungguh, ni ndeq bae lupaq doang bija jari demen dengkah sembahyang. Demen dengkah sembahyang niki doang apa jadi hajat cita-cita tiang pelungguh untuk bija jari tiang pelungguh, ya doang si cerita. Dan adik saya yang terakhir lulusan bahasa Inggris di Jakarta selesai. Mun adik keno je masih dalam kandungan, den wah kita amaq ni aja. Berembe ruan amaq tunin doang kena, ita bae ndeq teketaun masa tekudiq lah berembe semet, sakit ndeq, sakit bau ke sakit tu kena kan. Soal ndeq teketaun ni je. Ita dah masih tekudiq lah betebilin. Ini kena. Nah, ya, kenapa tiang bercerita? Tiang bercerita memberikan motivasi ni ndeq bae lemah pesekolah bija jarin tiang pelungguh, walaupun kita mengatakan ekonomi yang terkurang, insya Allah setiap siapapun gawe kebagusan, Allah lah yang akan memberi jalan. Laguq dengan syarat tiang pelungguh sebagai orang tua dukung bija jarin tiang pelungguh. Lepas nu hafal Quran ti, mun nu hafal Quran bija jarin tiang pelungguh jaq, insya Allah beleq kemungkinan wah lulus doang. Lulus di dunia maupun lulus di akhirat. Sengaq Quran seniki bimbing langsung. Ya, bot, adeq wah ti meni-meni ruan ane keruwuk-keruwuk meni tejuluq bija jarin teni. Laguq insya Allah lemaq de menuah beleq, ya Allah, gagah terus. Laguq ne syarat hafal Quran, nggih. Nah, siap te kira-kira? Adeq bija jarin leq ti? Ngono. Nggih. Sepang, ya tetuakapang wah bija jarin teneh, berembe-berembe gawe itu nu. Saq kedua lah, ni ndeq lupaq tayar adab. Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Quran hafal, Al-Muwatta hafal, wah kata karang kitab Al-Um, wah karang Ar-Risalah dan lain sebagainya. Pulanglah beliau ke orang tua beliau ke Mekah. Demen oleq waktu nu oleq Irak, Yaman, tuntut ilmu, teketaun siq dengan lueq. Beliau tu sering diceritakan. Rum rontok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apa bahasa ninaq?" "Sai tu leluah?" "Tiang Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i." "Oh, oleq wah anak tuntut ilmu?" "Au, inaq." "Alhamdulillah nah. Berembe nane?" "Alhamdulillah, sesebut wah kapal nini karangan dan sebagainya, dan alhamdulillah sudah mempelajari ilmu-ilmu yang lain dan mempelajari akhlak." Apa bahasa ninaq terus? "Oh, ndeqman alim anakku." Aneh. Kembe inaq abu parang ke ndeqman alim? Tulak ke betuntut ilmu malik ndeqman alim. Ini dikena si inaq. Tulak ni Imam Syafi'i tuntut ilmu. Mikir, apa inaq kabem parang ke ndeqman alim? Padahal Quran apal, Muwatta wah apal, kitab selain wah apal, sampai tengarang masih. Padahal leq Mekah aran kedua tersebut Asy-Syafi'i. Mikir terus apa? Tetulak tuntut ilmu beliau. Sudah pulang lagi tuntut ilmu beliau, pulang, pulang, pulang. Nu, sekian tahun lagi nuntut ilmu, malik uleq. Ingat terus, sang salaq pejuluq kebade. Malik uleq, wah uleq-uleq, tedengah siq batur uleq. Tebaraq inaq tu, "Eh, Syafi'i wah uleq tuntut ilmu, Syafi'i wah uleq tuntut ilmu." Eh, langsung tebaraq. Demen tebaraq menu, petokon, "Nah, nane janak berembe? Wah apa jari oleh-oleh nane ja?" "Alhamdulillah, inaq. Saq pertama kali kepelajaran adalah akhlak." Baru beliau menyebutkan akhlak. "Saya telah mempelajari akhlak, saya telah mempelajari etika dan lain sebagainya, dan mempelajari ilmu-ilmu yang lain." Baru tejempol sin, baru alim nane janak. Mun ilmu isiq pejuluq pemuriq akhlak jaq ndeq naraq kena. Laguq mun akhlak ke pejuluq isiq ilmu jaq, baru nomor satu. Coba saksikan iblis. Pinteran iblis siq malaikat, laguq kembe malaikat mulian. Iblis menjadi orang yang hina. Disebabkan apa? Dia utamakan ilmu daripada akhlak. Malaikat, walaupun ilmunya kurang, tetapi dia utamakan akhlak daripada ilmu, dia dijunjung tinggi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi orang yang mulia. Itulah sebabnya yang pertama kita pelajari adalah untuk putra-putri tiang pelungguh adalah akhlak juga. Mun wah akhlak bagus janu. Iya, wah kadang-kadang pejabat ini, mohon maaf nih, nyedih. Iya, mun kadang-kadang ini tanu kan, sai paran pejabat pinter-pinter silaq bae. Laguq embe pejuluq, njuluq. Abon ini, uni bait kepeng negara. Mun tetu-tetu pejuluq akhlak selain rupiah doang, ndeq tebani bait kan? Ndeq tebani. Silaq bae. Astagfirullahaladzim, sai pekepeng ini, embune doang ndeq tebani kadang-kadang. Takut jok Allah Ta'ala. Itu kena akhlak. Laguq mun pejuluq ilmu aja. Oh, tunah iya nih. Pira kepeng negara? Sekian M. Wah, sai lo ketaun tekantong era 10 juta, sai ketaun. Kepeng lueq. Berarti dia itu mendahulukan ilmu, kehebatannya, tidak takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, ni abang ingat-ingat nggih, aden tajah bijajari ta pelungguh serah, mumpung araq tuan guru, araq orang alim yang tetap ada di sini. Apalagi leq niki tetap dengarang pengajian. Basan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sekitar, apalagi hadir, "Man zara aliman faka'annama zarani." Laguq ndeq dengan ite ziarah dengan alim siq luar biasa niki, dengan alim dateng tempat niki. Sai-sai ziarah, dateng ziarah, dateng silaturahmi ojok dengan alim, padan dateng jok aku, base Nabi. Dateng jok dengan alim nu, berarti seolah-olah dia datang kepadaku. Nane datang dengan alim ulama ojok tempat tiang pelungguh niki, misalnya ulama dari Yaman, ulama dari Madinah, ulama dari Mekah, berarti seolah-olah tiang pelungguh sedang duduk bercakap-cakap, nyengkang tengaji bareng baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Wa man safaha faka'annama safahani." Sai-sai musafahah, mauq bedait kulit kanca ulama, kanca dengan pacu, kanca dengan alim, apalagi laun ulama dari Timur Tengah datang kepada tiang pelungguh, padahal musafahah bareng aku, basan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. No. Ya pun mun araq ulama ndang nyerpak hadir, mana-mana temu engat doang, wah nu luar biasa. Teduduk 2 jam doang bareng ulama abo terengah ngaji, atasan pahalan isiq tesembahyang sunat tahajud setahun, full sembahyang sunat setahun. Setahun wah sembahyang sunat tahajud doang, bilang malem. Beleqan pahalan tiang pelungguh bedait kanca dengan alim, bedait kanca ulama, bareng-bareng ngaji hanya 2 jam. Nu. 2 jam doang nu. Ya kelebihan orang yang diberikan keistimewaan berupa ilmu menjadi orang yang soleh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bermudah-mudahan bijajarin tiang pelungguh niki menjadi anak yang soleh dan solehah, membawa kebahagiaan leq dunia sampai akhirat. Saq terakhir neh, lelah lalo abadeq kejah, araq ruan tengantok-ngantok. Sedaya ini kontek. Saq terakhir adalah kewajiban tiang pelungguh jok bijajarin tiang pelungguh atau hak bijajarin tiang pelungguh jok tiang pelungguh adalah yaitu yuzawwijuhu idza adrak. Mun wah beleq teboyaqang jodoh saq solah. Nggih, teboyaqang jodoh saq solah. Mun wah beleq, mun wayah merariq, laguq ndeq tamat SMP, boyang toaq jodoh jaq. Nyalaq tenun diman. Mun wah paling toq wah selesai kuliah, boyaqang jodoh saq pacu-pacu. Sengaq mun de bedoe menantu pacu, semakan de bedoe bija kandung saq pacu. Demen bedoa, demen ngajahang, tiang pelungguh sebagai mertua tetep de mauq pahala walaupun ia menantu de. Soal wah jari anak, dalam bahasa nita nggih, wah jari anak, tetep ta. Kanggon temon tebedoe bijajari masih bajang, teboyaqang jodoh bagus-bagus. Oh ni kamu kaca marah, ya pakus ni. Terus meni, meni, meni. Laguq mun bebalu jaq ni, ndeq. Mun bebalu jaq perlu ketuan dengan. Nu, ane anak ni kanggo atau kira-kira ni meni, meni, meni. Ni ndeq sok-sok paksa laun sili laun. Aran jaq wah ngirap-irap ni aja masalah kan. Nah, ndeq paksa ni aja nggih. Nah, teboyaqang jodoh saq pacu bijajarin tiang pelungguh mun wah beleq. Dengan demikian, mudah-mudahan dia itu mendapat kebahagiaan di dunia maupun akhirat. Nah, cuma ini yang dapat tiang haturkan pada pagi menjelang siang niki. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk tiang diri sendiri dan kita semua. Mudah-mudahan pertemuan tiang pelungguh di tempat niki membawa keberkahan dan mudah-mudahan sinilah tiang pelungguh mendapatkan ridho dari sida Allah Subhanahu wa Taala, dan mudah-mudahan kelak tiang pelungguh dikumpulkan bersama-sama orang-orang yang abror, orang-orang yang soleh di dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala, dan mudah-mudahan dimasuk dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala bighairi hisab, wabil khusus di bawah syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq wal hadi ila sabir rasyad. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.